Herkese selamlar kıymetli dostlar. Milli takımın Arizona'daki kamp alanını bir skandal olarak nitelendiren haberi anlattıktan sonra bir başka merak edilen de bizi yenen Avustralya ve Paraguay nasıl bir kamp alanı seçti, hangi otelde kaldı ve ne kadar yolculuk yaptılar? Bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle Gökhan isimli takipçimin bana bir sorduğu soru üzerine bu videoyu çekme kararı aldım ve gerçekten de çok beğenileceğini düşündüğüm bir video. Çok ilginç detaylar ortaya çıktı. Hepsini teker teker anlatacağım. Gökhan isimli takipçime de burada teşekkür ediyorum. Evet, kısa bir hatırlatma yapalım. Bu Arizona'daki mevzu neydi? Bir antrenman sahamızın işte uygun olmayan koşulları, çok sıcak bir alanda olması, işte stadyumlara mesafesinin çok uzun olması, otele mesafesinin uzun olması, çok fazla milli takımın yolculuk yapması maçlara etki etti mi? Bununla ilgili işte bizim başka bir yerde de antrenman sahası tutup kendi paramızla orada da antrenman yapabileceğimiz gibi bir durum varmış. Bunu yapan ülkeler de var. Almanya'ydı, Fransa'ydı mesela. FIFA'nın verdiği yerlerden daha başka yerler, daha uygun koşulların olduğu, daha profesyonel tesislerin olduğu yerlerde konakladılar, kamp yaptılar. Ama tabii ki böyle bir koşulda şunu da unutmamak lazım. FIFA kendisinin gösterdiği yerden başka bir yerde antrenman yapanların sorumluluğunu da almıyor. Herhangi bir şekilde bir olumsuzluk olduğu, maça geç kalındı falan direkt yani turnuvadan men yapıyor. Yani bunun gibi durumlar var. Çünkü çoğu iyi yerde tutulduğu için hani uygun koşulların olduğu yerlerde bulmak biraz zor olacaktı milli takım için. Belki daha uygun koşulların olduğu yerde uçakla daha uzun mesafelerin uçulması gerektiği alanlar kalmıştı. Şimdi o konuyu da bilemiyoruz. Adım adım Amerika'yı araştırmak lazım. Bu da tabii ki bizim işimiz değil. TFF'deki yetkililerin işi. Daha uygun bir yerler belki de bulunabilirdi. Evet, şimdi öncelikle Paraguay ile başlıyoruz. Paraguay FIFA Dünya Kupası'nda, 2026 Dünya Kupası'nda turnuva boyunca San Jose'de Kaliforniya'daki Signum by Hilton San Jose otelinde konakladılar. Takımın ana kamp merkezi ve antrenman sahası ise yine San Jose eyaletindeki Spartan Soccer Complex modern tesisinde, modern bir futbol tesisi yani spor tesisinde sürdürdüler antrenmanları. Şimdi bu antrenman tesisleriyle Signia by Hilton Oteli arasındaki mesafe Amerikan koşullarında 2 mil, bizim bildiğimiz mesafelerle de 3,2 kilometre. Yani arabayla yaklaşık 6-7 dakikalık, hani maksimum 8 dakikalık bir mesafede antrenman tesisine gidip geliyorlar. Şimdi bizimkileri de anlatacağım en son. Ortalama sıcaklık, ama bu bölgede bir ortalama sıcaklıkta bizim en çok muzdarip olduğumuz şey 40 derece civarında sıcaklıklarda antrenman yaptılar. Yani yapmamak için daha geç saatlerde antrenman yaptılar. Ortalama sıcaklık bu son 10 günün ortalaması 20 ile 21 derece gündüz maksimum. Geceleri ise daha serin 14-15 derecelerde olmuş, sıcaklık olmuş geceleri. Sadece 11 Haziran'da kısa süreli bir günlüğüne bir sıcaklık dalgası olmuş. 36 dereceyi göstermiş o gün. Termometreler o gün çok sıcak bir gün olarak geçmiş. 11 Haziran günü. Genel olarak Akdeniz iklimine benzeyen bir bir coğrafyadalar. Yağışsız antrenmanlar için ideal, hafif rüzgarlı hava periyotları yaşanmış bu sürelerde. Arabayla yaklaşık neresi biliyor musunuz? Stadyuma mesafe. Yani Türkiye Paraguay maçının oynandığı stadyuma mesafeleri 15 dakika. 8,8 mil yerel mesafeli, yani yaklaşık 14 kilometrelik bir yolculuk yaparak Türkiye maçına geldi Paraguay milli takımı. Sadece 15 dakikalık bir yolculuk yaptılar. Yani zaten bu adamların otelle antrenman tesisi arası da 3,2 kilometre. Yani deseler ki otelden çıkıp antrenman tesisine koşalım, ısınmış oluruz, yani koşarlar o mesafeyi. Yani zaman kaybetmeyelim diyebilirler. Hatta şöyle söyleyeyim, 35 dakikada orada turuncu mavi bir toplu taşıma hattı varmış. VTA Light Rail diye geçiyor. Ona binseler bile 35 dakikada stadyumda oluyorlar. Tabii ki bunları ekstra bilgi olarak söylüyorum.
Avustralya'ya geçiyoruz şimdi. Paraguay'ı anlattık. Paraguay'da durumlar bu. Yani neredeyse yürüyerek her yere gidebilecek mesafelere bir antrenman tesisi koymuşlar. Türkiye maçları için söylüyorum. Tabii ki başka maçlar için onlar da yolculuk yapacak. Avustralya milli takımı turnuva hazırlıklarını Alameda kentinde, yine aynı yerde, Kaliforniya'da ama Alameda kentinde, Barfime Island diye de geçiyor orası. Oaklands Road Soul idman tesislerinde, modern bir idman tesisi, İngilizce'de Soul Training Facility diye geçiyor. San Francisco'ya oldukça yakın konumda bulunan bu birinci sınıf merkez teknik direktörü ve ekibinin tercihiyle olmuş. Onlar daha önceden katıldıkları için tercihler verilmişler, onları da söyleyeyim. Turnuva boyunca da Berkeley'de, yine Kaliforniya bölgesinde çok lüks olan Claremont Resort Club'da, Claremont diye de geçiyor, başka bir ismi de var, bünyesinde konaklanıyormuş bunlar. Turnuva boyunca burada olacaklar. Şimdi hem bu şeyi anlattık, oteli anlattık, bir de arasındaki mesafe. Yani otelle antrenman tesisi arasındaki mesafe biraz uzak. Ne kadar mesafe? 15 mil kadar, yani Türkiye'deki karşılığı da 25,2 kilometre kadar bir mesafe gidiyorlar antrenmana gidip gelmek için. Koşullar, bu arada trafiğin normal seyrettiği saatlerde orada bazen o bölgede trafik olabiliyormuş ama tahmin ettiğim trafiğin olmadığı saatlerde antrenmana gidiyorlardır. Çünkü yine koşullar aynı. Kaliforniya'da 20-25 derece arasında sıcaklıklar yaşandı bu son dönemde ve sadece 11 Haziran'da 36 dereceyi gördüler. Onu da ekleyeyim. Bir de hangisi vardı? Tamam. Bir de şu vardı. BC Place Stadyum, yani Türkiye maçının oynandığı stadyum. Tabii Türkiye maçı Kanada'da oynandı. 2,5 saat civarında bir uçuş süresi yaklaşık sürüyor. Onlar için 1519 kilometre yol gittiler. Uçakla gittiler. Avustralya milli takımı. Oradaki şeyleri anlatmama gerek yok. Yani 944 mil falan. Hava sıcaklıkları artık orada da 19-23 derece, bizim için de aynı şartlar geçerliydi. Stadyum ve çevresinde zaten kapalı stadyum. Hava koşulları gayet iyiydi. Bununla ilgili Türkiye'ye geçiyoruz şimdi. Hani bunu da anlattık. Avustralya'yı anlattık. Ne kadar kısa mesafe gidip geliyorlar. Paraguay'ı anlattık. Ne kadar kısa mesafe. Bu arada Avustralya milli takımı bir sonraki maçları için yine kısa mesafeler gittiler. Yani bizim gibi uzun mesafeler gitmediler. Tabii ki bu turnuvadaki en şanslı takımında ABD. Her yere en kolay şekilde gidebilecek şekilde ev sahibi olduğu için ayarlamış. Bunun çok normal. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz Arizona Athletic Grounds ile Courtyard Mesa at Village Valley West Oteli'nde, çok uzun isimleri var, kaldık. Bu iki yer arasında, yani otelimizle antrenman tesisi arası tam 44 kilometre. Yani yaklaşık 32 dakika yol sürüyor. Trafik falan yok çünkü bomboş bir alan. Basıyorsun gidiyorsun. 32 dakika sürüyor yaklaşık. Bu iki taraf arası. BC Place Stadyumuna, yani bizim Avustralya ile oynadığımız maça tam 2500 kilometre yol uçtu takımımız. 3 saat 15 dakika sürdü. Yani onlara ne kadar sürmüştü? Yaklaşık 2,5 saat civarı. 2,5 saat olmadan inmişlerdi. Bizimki 3 saat 15 dakika sürdü. Onlardan çok daha fazla. Hatta bir de geri dönmemiz var. 5000 kilometre yol yaptılar onlar orada. Bir de tabii ki hangisi vardı? Bir de şey vardı. Paraguay maçında oynadığımız stadyuma da tam 1171 kilometre uzaktaydık ve 1 saat 50 dakikalık bir yolculuk yaptık. Sadece gitmek için, gelmek için de benzer bir süre. Tabii ki bunun beklemeleri falan daha fazla sürüyor. Şimdi genel olarak tabii ki bunların hemen öncesinde bir haber yapılmıştı. Bu haberde toplamda bu grup aşamaları bittiğinde işte takımlar ne kadar mesafe alacaklar, ne kadar mesafe kat edecekler, bunların haberleri yapılmıştı. 7200 kilometre olarak söylendi ama sadece 5000 kilometresi bile bizim Kanada'ya gitmemiz. Bunlar önceden hesaplandığı için çok doğru olmamış. Bazı noktalarda yanlış. 7200'den biraz daha fazla mesafe kat ettik. Hatta 8000 kilometreyi geçmiş olmamız lazım. Avustralya maçları için 4000 kilometre yol yapacaktı. Paraguay maçları için 2000 kilometre, bütün grup maçlarından bahsediyorum. ABD'de bütün maçları için 1200 kilometre. Bunların hepsi gidişli dönüşlü mesafeler kat edeceklerdi. Tabii ki bizim 7200 kilometre olarak hesaplanmış ama 7200'ün de üstünde, onu söyleyeyim.
Gruptaki rakiplerden Avustralya San Francisco'da kamp yapıyor. Söylemiştik, takım toplamda 5100 kilometre mesafe gidecek diyorlar burada. ABD Paraguay maçı kamp bölgesi Los Angeles'ta olacak. Avustralya ile Seattle'da karşılayacak. Bunlar da oldu, bitti. Toplamda bunların da dönüş mesafeleri 3400 kilometre. Bizden çok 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 fazla, yani ne desek işte hepsi burada ortaya çıkıyor. Yani iyi bir ayarlama, iyi bir programla daha az mesafe, daha az yorgunluk, daha az uçak yorgunluğu, yolculuk yorgunluğu en azından. Ama bizim futbolcular birazcık hem antrenman tesisine gitmek için hem de stadyumlara gitmek için aşırı fazla yol kat ettiler. Tabii ki bununla ilgili şey de merak ediliyordur. En çok hangi takım yol yapıyor? İlk sırada 10.110 kilometre Kurosawa var. İkinci sırada da 9.610 kilometre ile Avusturya takımı var. Üçüncü sırada da ise 9.510 kilometre ile Bosna Hersek var. Ama bu veriler bu Dünya Kupası'ndan önce yapıldığı için bazı yanlışlıklar var. Hepsi olduğundan daha fazla mesafe kat ettiler. Onu da söyleyeyim. Yani bunlar daha da yukarıda rakamlar normalde, ama ilk 3 bu şekilde. Türkiye ise 9. sırada. Yani en çok yol yapan 9. sıradaki takım. Tabii ki Avusturya veyahut da Curaçao çok acayip bir maç çıkardı. İlk maçını biliyorsunuz. Avusturya'da iyi maçlar oynuyor. Belki de bu yolculuk bazen mazeret olmamalı diye düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz kıymetli dostlar? Yorumlarda belirtirseniz ben bütün yorumları okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilginiz, alakanız için. Beğenmeyi, hype'ınız varsa hype'ınızı da alırım yani. Bu çok böyle video çekiyoruz, bir sürü şey istiyoruz ardından. Kusurunuza bakmayın lütfen. Bize çok lazım bu beğeniler, hype'lar. Ve abone değilseniz de mutlaka abone olun. Hatta bildirimleri de açın ki videoları kaçırmayın. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ben Oğuzhan Poyrazoğlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.